Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Kanti mangabe siqhubekela phambili nezindaba esikuphathele zona, iNandi the Musical uwumdlalo weshashalazi okuhloswe ngawo ukubungaza impilo yenkosazane uNandi waseLangeni. Lo mdlalo uzoheha ababukeli eSoweto Theatre kusukela zingama-25 ukuya zingama-28 kuMasingana kuwo lo nyaka. Lo mdlalo oxoxa ngomculo osekelwe emgomeni yokulingana ngokobulili futhi uxoxa ngesibindi kanye nobuqhawe benkosazane uNandi. Ukusixoxela-ke kabanzi sixhumana nombhali nomqondisi wemidlalo yeshashalazi u-Edmund Mhlongo. Edmund, sikubingelele sikamukele ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho nokuthi sixoxisane nawe la ekhaya jikelele. Siyabonga kakhulu ukuba ingxenye ekhaya jikelele. Mhlongo, ake siqale nje mhlawumbe ngokuthi usixoxele kabanzi ngalomdlalo iNandi the Musical. Ngiyazi ukuthi umayelana noNandi waseLangeni, kodwa nje awuthi ukusenabela. Yebo, umdlalo weNandi the Musical umayelana noNandi okuyinkosazana yaseLangeni, eLangeni le komthonjaneni endaweni yaseMgabhi, namhlanje bezothi seMelmoth. So uxoxa kakhulu ngobuqhawekazi bakhe, njengoba sazi sonke ukuthi waba umama wokuqala odumile ukuthi uyi-single parent, nanokuthi umama wokuqala owazi ukumelana nezimo ezazinzima, njengokuthi uma esethole umntwana uShaka khona lapha ekhaya eLangeni, wayegcina ese engasakutholi kahle ukwamukeleka kahle. Nakhona futhi lapha kwaZulu mase khanjiswa khona ingane leyo uShaka, nakhona wangamukeleka kahle, wangaphatheka kahle, wathola iy'nhlamba, wathola ukuphoxeka okuningi. Kodwa ngaphandle kwakho konke lokhu wakwazi ukuthi abekezele, wakwazi ukuthi angakwazi ukugive up kwi-life, wakwazi ukuthi akhulise ingane yakhe ngendlela okuyiyona, wayitholela nabantu abazokwazi ukuyigqugquzela nabazokwazi ukuthi bayakhe ibe ikwazi ukuba umholi oqavile. Yikho yaze yakhula yakha lento ebizwa ngokuthiwa iZulu Kingdom namhlanje. Njengomqondisi ke Edmund walomdlalo, uma ngabe nje ukhetha abalingisi balomdlalo, yini oyaye uyibheke? Kubalulekile kakhulu ikhono, libalulekile ukuthi ufanele ukulibheke, bese uyabheka ke nanokuthi umuntu unabo nobuciko, kusho ukuthi unawo ama skills, ekakhulukazi le ezokulingisa, ngoba yinto ebalulekile. I-theatre iyona into elula, ifuna umuntu onethalente kodwa akwazi ukuthi alicomplemente ngobuciko, kusho nge-training nange-skill. So sesibheke lokho kakhulu uma besenza inhlolokhono lama-auditions. Njengamanje-ke sinabo-ke abadlali abanjengalabo esibafakile kuNandi, njengoba uLidwa uNtokozo wakaNgcobo, intokazi yaseMlazi. Bengisevele ngisazobuza ukuthi ke hayi, ubani ke lo otholeke le role yokudlala i role powerful kangaka, njengoba ususho ke nawe ukuthi uNtokozo waseMlanzi. Uzobe ke elixoxa kanjani udaba lwenkosazana uNandi, futhi nje ke yini le esingayilindela njengezethameli ke kulomlingisi? Hey, kuningi okubalulekile, kakhulukazi uma umuntu wesifazane, kakhulukazi abasakhulayo bazobona ukuthi kanti umuntu wesifazane ubaluleke kangaka eAfrika nasemhlabeni jikelele. Uma sibheka nje ukuthi uNandi uregardwa njenge-queen ekuyi-top 10 e-Afrika, kanti u-top 100 kumhlaba wonke jikelele. So kunomculo laphana, kunomdanso laphana, kunokulingisa laphana, kune-narration eyenziwa uDr Ugcina Mhlophe, siyamazi sonke kweze ukuxoxa kwey'nganekwane ney'ndaba zabatwana. So yena wenza i-narration. So uNandi-ke simthatha ezalwa esemncane, sukela ekhaya kubo waseLangeni, isitori kasixoxeke uNtokozo aqhubeke naso, eqala ukukhula laphana eyiqhikiza eLangeni, ephethe amantombazane, etshengisa ubuholi. Siqhubeke sisofika laphana ehlangano senza ngakhona, kuqhubeke kuze be lapho esekhulelwa khona, lapho esexoshwa khona, kuthiwa ethathwa ayobekwa kwaZulu, asuse kwaZulu, mase efika khona amakhosikazi asenza ngakhona angamfuni, alwe naye, awaze akhule atholele uShaka uDingiswayo, agcine esembeka aba inkosi yakwaZulu, simbone kuNandi eseba indlovukazi. Manje Edmund, njengoba lo mdlalo wethulwe ngoNtulikazi ePlayhouse Theatre, manje ke uzobe ususeSoweto, kuzohluka kanjani nje ke ukuba kwawo seSoweto? Hey, sikujabulela kakhulu baseSoweto, ngoba kuwokuqala ukuthi sibe seGauteng noma eGoli. And siyacabanga ukuthi abantu base eGauteng, eGoli, eSoweto, yonkana yonke nje iGauteng bazowuthakasela lo mdlalo, bazobona umlingo westage, into abangaze bayibone ngendlela othakwe ngayo nangendlela omnandi ngayo, uhambisana nebhendi esuke idlala ilekelela abadlali nabadansi nabaculi. Kukhona noZawadi Yamungu laphana abalidayo, okuyibona abahamba phambili ekuculeni. Ekhona uVelile Makhoba, seke sambona laphana koGomora, odlala uPhampatha. Kuningi nje, imilingo ekhona laphana nobumnandi obukhona laphana. Impela ababukeli nabalaleli akumele baphuthele lengqayizivele yethu. Manje njengoba usukhuluma nje ngomculo, uma ngabe ukhetha umculo osetshenzisiwe-ke kulo mdlalo, iyiphi indlela oyilandelayo ukuze uqinisekise ukuthi lo mculo uhambisana nomdlalo? Kakhulu ukwenza ucwaningo kwathatha iminyaka emibili, so ucwaningo lonke lona olusizile ukuthi kuze kuphumelele kube khona lo mdlalo, ngoba siyazi kuba khona into eziningi eyigcina zingasabi lona iqiniso, njengokuthi uNandi wagana kade akagananga, ukuthi uNandi walotsholwa kanti akalotsholwanga, yabo. So uma ngabe-ke usuhlanganisa umdlalo, kufaneke ubheke lezi zimo ey'njengalezo bese uwakha amaculo azobe etshengisa leso simo njengaleso, lapho asuke ephatheke kabi khona, utshengise, ubeke namaculo atshengisa lokho. Kunanamaculo-ke awaselangeni, abantu baselangeni kwaMhlongo abawaculayo uma ngabe bejabule, abawaculayo uma ngabe mhlampe kunezimo ey'thile ey'khona ngaphakathi, nawo athakiwe aselungiswa ngendlela yesimanje ukuze akwazi ukumukeleka kuma-musical theatre. Ngoba Edmund, kubaluleke kakhulu ukuthi uma ngabe kwenziwa imidlalo ngempilo yomuntu, kube ukuthi kukhulunywa iqiniso la impilo yakhe, ngoba uthola ukuthi abanye babukeli basuke bengazi ukuthi eminye imidlalo mhlawumpe le ekwaziyo ukuthi kinani esuke yenzela ukunandisa, ukuthi ithi ukushintsha kancane ezinye izinto. Mhlawumbe uthola ukuthi ingane esakhula isithatha lokho njengomlando, isiyibona isithatha lokho njengeqiniso. Ngakho-ke ngiyathokoza ukuzwa uma ngabe usho wena ukuthi cha, kulo mdlalo kuzobe kuyimpilo yakhe uNandi uqobo lwayo njengoba ke injalo. Ngiyazi ke futhi ukuthi ushilo ukuthi laba ababheke ngabomvu ukuthi beze ke bazobuka lo mdlalo bangalindela umlingo, usho kanjalo, uthe balindele umlingo estage, bazobona amakhono ahlukahlukene kanye nomculo omnandi. Mhlawumbe nje Edmund, siyacela ukuthi mhlawumbe usenabeleke manje ke ngemininingwane emayelana lo mdlalo uzobe use theatre, mhlawumbe izinsuku nanokuthi kufika kanjani khona, amathikithi atholakala kanjani. Yebo, ngicabanga ukuthi usho iphuzu elibaluleke kakhulu. Yabo, lento yokuqikelela ukuthi umlando uxoxa ngendlela okuyiyona ibaluleke kakhulu. Ugcina ungazi ukuze ugcine ungasaxoxi into edukisa abantu nezwe. Lokho sikuqikelele kakhulu nokuhlangana kakhulu nemndeni wakubo kaNandi ngo elaphana esibhambeni laphana eMthonjaneni. Ngokwamathikithi, umdlalo uyaqala ngoLwesine ngomhla ka-25 kule nyanga kaJanuwari. Uqala kahle ke futhi siyakhumbula ukuthi laphana eSandlwana kule nyanga le kuzobe kubungazwa ukuthi uZulu wakwazi ukunqoba amaNgisi, so uqondana naleso sikhathi futhi bekuyinto enhle, ngoba siyazi ukuthi uCetshwayo ngesikhathi enqoba amaNgisi laphana wasebenzisa ubuchule bakhe uShaka kwingane yakhe uNandi. So uqala ngoLwesine, amathikithi ayatholakala kwi-ticket web yako o-Shoprite, o-Pick n Pay, uba ngo-6 ntambama nangoLwesihlanu nangoMgqibelo. Ngesonto lapho isigcina khona ngawo ngo-3 ntambama, kanti amathikithi ayatholakala. So siyakhuthaza impela ukuthi bonke abantu baphekelele khona bawubona isimanga. Sibonga kakhulu-ke mqondisi u-Edmund ngesikhathi sakho namhlanje la ekhaya jikelele. Sengathi nje-ke konke kungahamba kahle, hhayi igcwale iphuphuma inkundla laphaya eSoweto Theatre, abantu bezobukela lo mdlalo. Siyabonga kakhulu. Lo-ke mbukeli bekuwumbhali nomqondisi womdlalo weshashalazi iNandi the Musical, okulindeleke ukuthi-ke ingene stage ngomhla zingama-25 kuMasingana eSoweto Theatre. Esixoxela kabanzi ngembukeli ngokuthi-ke nje izathameli zingalindelani-ke kulo mdlalo. Sibonge kakhulu-ke kuye. Njengamanje-ke mbukeli, sekuyisikhathi sokuthi-ke singene ehoreni lethu lokugcina nci lapha ekhaya jikelele. Mbukeli, yihora lesithathu ke leli, nokuyihora lokugcina ngci lohlelo lwakho-ke oluyingqayizivele i-Ekhaya Jikelele. Hayi, uyabona khona-ke owathi-ke uyabona mhla yena waba rich, akafune muntu nje ozothi, "Hayi, yazi uBongani usehlanyiswa imali." Uthi yena kumanje uhlanyiswa indlala and akekho okhulumayo. So nje mhla ise-rich ingabe bikho umuntu ozothi, "Hey, uBongani uhlanyiswa imali." Uyabona impela impela uJanuwari ukhipha abantu ukuthi bakhiphe i-creativity. Nesimilo somuntu ukungabi siyavela. Namali, abantu bafikelwa imiqondo impela. Mbukela, igama lami nguNoxolo, mina ngiwakwaMwali, kodwa-ke ngiyihlabangane limhlophe qwa, intokazi yale Ondini ngaseshamthetho sesifundazwe esidala. Sibonga kakhulu, mbukeli, ukuthi sihlanganyele kanye nawe futhi sikuthanda kakhulu lapha ekhaya. Ewe, sikuthanda ngothando luka-love. Andazi mbukeli uba bekuthiwa nje kune-measurement yokuba sikubonise indlela esikuthanda ngayo, ndiqinisekile mbukeli into yokubana ndiyazi mhlambe kungangolwandle. Siyabulela kwakhona ngenkxaso yenu engagungqiyo. Ewe kaloku, singenile kwiyure yethu yokugqibela yenkqubo. Ngoku ke sele sikude kufuphi ekubeni uwe umkhusane kwinkqubo yethu yanamhlanje, kodwa ke siza kuthunga sityhutyhe de sinqandwe lela xesha. Nangeke amanye amanqaku ngathi walindeleke kweli yure singena kuyo: abafundi bakhe babhazalala bekhangela iindawo zokufunda, ukanti ke amakhulukhulu abafundi bandwendwele idyunivesithi yaseMntla-Ntshona izolo, nangona ke ingxelo ikhuphe ingxeko yokubana azisekho izithuba. Kwezemidlalo, i-AFCON ithe gqolo ngeziphumo ezothusayo. Kuninzi mbukeli, kodwa ke uba ufuna ufumanisa, qiniseka into yokubana awugungqi, awugqushalazi. Ndim lo ke uNonkanyezi, inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye, njenguMadlongothi, uMazipha, uMamshukuma, uMazondwa ngezinto zakhe. Mbukeli, masijonge eziphala phambili kule yure singena kuyo. Baneyikhalo abazali babafundi baseMpumalanga ababanjelwe imiphumela ka-matric ngenxa yeyinsolo zokukopela. Katamo against the 40. Mozambique are back in this. Taking all the set pieces for Mozambique. Decent one to the back post. Oh, it's a goal! Reinildo scores! This is great. Kanti kwezemidlalo, ibambene ngamanqaku 2 iMozambique nelizwe laseGhana kumdlalo we-AFCON izolo. Are as good as out. Abazali babafundi besikole saseMpumalanga esingayitholanga imiphumela ka-grade 12 ngenxa yeyinsolo zokukopela sebenxuse umnyango ukuba uphuthumise uphenyo njengoba ukugodlwa kwemiphumela kuphazamisa ikusasa labo. I-EJ Singwane ingesinye sezikole ezingayitholanga imiphumela yabafundi bamatikuletsheni. Abafundi abangaphezu kwama-80 ababhala izivivinyo zokuphela konyaka basalinde ukwazi ngekusasa labo. The department is still engaged in an investigation to establish whether indeed an irregularity of a serious nature took place or whether that person can be cleared. At the moment, though, we appeal for patience from those people who are implicated. Abaningi sebezwakalise ukukhathazeka ngalesi simo. Lesingakucela nje ukuthi ababeke imoya phansi, ngoba kude lesingakwenda ukuthi sishove umalusi ukuthi a-release lama-local lama-results lebawabambile, ngoba singade silizinga lelukhanele lokuganga uma ngabe kukhona kungakanani. Abazali sebenxenxe umnyango ukuba uphuthumise uphenyo ukuze abafundi abatholwa bemsulwa bezokwazi ukuqhubekela phambili nezifundo zabo. The issue is that there are students that have applied at universities. The universities are waiting for their results, and the learners that did not get their results, and even those ones who might have not done well and they wish to go back to school, they don't know their results, so therefore they won't be able to go back to school. Kusenjalo, abafundi abangenzanga kahle kumatikuletsheni sebegqugquzelwe ukuba bengene ohlelweni lokubhala leli banga kabusha ukuze benze ngcono imiphumela yabo. Amakhulukhulu wabafundi abangazifumaniyo iindawo kumaziko emfundo ephakamileyo bandwendwele iyunivesithi yaseNorth West eMahikeng izolo. Oku ke kwenzeka nangona iyunivesithi ikhupha ingxelo yokuba azisekho izithuba. Baye bacela izithuba ezingama-10,000, nangona ke zingaphezulu kwe-180,000 izicelo ezifakiweyo. Imigqa emide yabafundi abafuna izikhala zokufunda. Emuva kungasitholi isikhala kwezinye izikhungo. I'm here with my father to check why they did not accept me, but as I said, they said it was due to the capacity. Abanye abathola isikhala basalinde ukuqinisekisa ukuthi balitholile yini uxhaso lokufunda. I have to wait for NSFAS to clear me so that I can be fully registered, so that I can come to the campus, do my student cards, get proof of funding, proof of registration, so that I can apply for the residence too. Izihlangano ezimele abafundi zithi zikhona izingqinamba ebezingagwemeka. In most cases, they are rejected due to capacity because the AP score somehow changed. It was 24 initially, but now it has changed to 26. So you might find out when applying, it wasn't yet changed within the system. We have NSFAS that is closing on the month end of January. You have results just came out on Friday. So what is going to happen? Registration of Northwest University, for example, has just begun now. With what money will this prospective student register with? Because most of them are coming from the background where most of us do not even have a desire to be in. They can't even afford 11,800 to come and study in Northwest University. Abafundi abangasitholanga isikhala bangabhalisa esikhungweni i-Central Application Clearing House lapho bengahle bathole isikhala kwezinye izikhungo uma zisekhona. Siqalile isigcawu sokuqondiswa kwezigwegwe kwenhloko yeyimantshi esifunda KwaZulu-Natal esamisiwe imantshi u-Eric Nzimande. UNzimande ubhekene namacala ayi-162 okungayiphathi kahle kanti wamiswa emsebenzini eholelwa ngokugcwele kusukela ngonyaka u-2018. Inhloko yemantshi KwaZulu-Natal u-Eric Nzimande ubhekene namacala angu-162 ongayiphathi kahle. Ngonyaka u-2018 wamiswa emsebenzini ngenxa lezinsolo ebehola. Njengomengameli wemantshi esifundazweni, uNzimande ubebhekele ukwenza incomo kungqongqoshe wezobulungiswa ukuthi kunikwe umsebenzi imantshi ezobamba okwesikhashana ezinkantolo zesifunda. Kolunye udaba longayiphathi ngendlela kuthiwa lokuzama ukulala nabesifazane ayethi uyena owayekade bazamela umsebenzi wokuba zimantshi ngokuthi athi bayamkweleta. By making subtle sexual advances to her and or calling her into your office and asked her to sit on your lap whilst talking to her and or indicated that she was indebted to you for her job and that you were personally responsible for her receiving the position. UNzimande uyaphika wonke amacala ongayiphathi kahle emsebenzini, uphinda abhekane namanye amacala enkantolo enkulu. The amended charge sheet has ballooned significantly since October 2018 from 50 counts to 162 counts. And our client now once again records his intention formally that he will be pleading not guilty to all of the 162 counts. Ukulalelwa kwalolu daba lokuqondisa ubugwegwe kuNzimande luyaqhubeka. Ezindabeni za-SABC nginguVusi Khumalo eThekwini. Amalungu enkokheli zombutho we-ANC kumaphondo nakuzwelonke sele eqalisile ukutyalela izithili zahlukeneyo apho ebambe iintlanganiso ngeenjongo zokuthetha ngomba wombutho omtsha i-MK nobume bomcimbi wayesakuba ngumongameli uJacob Zuma. Nanjengoko sele ebambe iindibano, ubeke yacaca into yokuba uza kuyixhasa i-MK kunyulo luzayo kubanjwa ekupheleni kulo nyaka. Abaholi be-ANC bebephume ngobuningi babo behambela izifunda ezehlukene, kakhulukazi KwaZulu-Natal. Emhlanganweni engaphezu kweshumi esifundazweni, abaholi be-ANC basole kakhulu uZuma njengomuntu abathi uzicabangela yena kuphela. Into ebuhlungu kakhulu, comrade, uba selfish emva kokuthi i-ANC wena wedwa yake yakwenza u-provincial chairperson, yakwenza u-national chairperson at the same time. Today uzoveza inhlese uya ehostela uthi sekhona uShaka la uyavuka washaya. That is tribalism. Nase-Eastern Cape, usihlalo weqembu u-Oscar Mabuyane ukhwele wadilika kuZuma. Khona komnye utata wabekhokela i-ANC, yamwonga, yamnika izikhundla zonke, yade yayomenza umongameli. Phofu yaqala yamnika usekela mongameli iminyaka emininzi, yayomnika nobumongameli, kodwa loo tata wayesahlulwa ukuzisa ibhrantshi yakhe kwi-ANC. We've never won the ward kuzo zonke ii-election ezakhe zakhona apho ahlala. khona kwindawo yakhe. Ilungu lesigungu esiphezulu se-ANC uBheki Cele ugcizelele amazwi afanayo ngokuthi owayengumongameli wezwe ubheke yena nomndeni wakhe kuphela. To me, nothing shocks. Because we're dealing nomuntu ongenantaba whatever. Because if it is not me, it can't be anybody. You can't have ama politicians. If it is not me, it can't be anybody. Ikomidi elibhekele ukusebenza kwe-ANC kulindeleke ukuthi lihlanganise isinyathelo okufanele sithathwe inhlangano ebusayo ngokusungulwa kweqembu i-MK. NginguSamkele Maseko, ngibikela izindaba ze-SABC eGoli. Inkantolo ephakeme yaseMgungundlovu inqume ukuthi ayohlolwa ingqondo uMlungisi Ncalane ongomunye wabasolwa ngokubulala owayewunobhala jikelele wophiko lwentsha ye-ANC uSindiso wakwaMagaqa. Ummeli kaNcalane uShane Matthews uyena ofake lesi sicelo sokuthi uNcalane ayohlolwa ingqondo kulandela ukuyiphatha kwakhe. Umndeni nabangani bakaMagaqa sibaphoxile lesi sinqumo senkantolo njengoba bethi siyingxenye yeqhinga lomsolwa lokubambezela icala. UNcalane ubekwe icala kanye noSibonelo Myeza, uMbulelo Mpofana kanye noSibusiso Ncengwa. UMagaqa kanye namanye amakhansela amabili badutshulwa eMzimkhulu ngo-2017. UMagaqa wabe ke seshonele esibhedlela ngokuhamba kwesikhathi. Ikomishoni yolunyulo ithi ifuna ukuqinisekisa ukuba elona nani liphezulu labemi liyabhalisela ukuvota ngomhla wesithathu kweyoMdumba kwaye ithembise ngempelaveki yokubhalisa ukuvoto engcono kunaleyo yangoNovemba wonyaka ophelileyo. Njengamanje abantu ababhalisele ukuvota lapha eNingizimu Afrika bacishe bacela ezigidini ezingama-27 yize bengaphezu kwezigidi ezingama-40 abantu abakulungele ukuvota. I-IEC ifuna ukukuguqula lokhu. Impelasonto yokubhalisela ukuvota ngonyaka odlule yaphazanyiswa imibhikisho yezakhamuzi ezindaweni ezehlukene. We're working with the priority committee that functions within the auspices of NatJoints to ensure that there is no repeat. We want people to spend less time within the registration stations, and we think we are geared for that. I-IEC izimisele ukufinyelela kuzo zonke izingxenye zeNingizimu Afrika ngisho nasemajele. Our officials will go to prisons, and the important thing is really to call for families of those that are within the prison system to deliver ID documents, because most often we find that even those who are eager to register, they don't have their identity documents. Labo abakuleli abazinze kwamanye amazwe nabo bazokwazi ukubhalisa online kanye nasezindlini zamanxusa akuleli. I-IEC izomemezela zonke inhlelo zayo ngesonto elizayo ngosuku olusondele impelasonto yokubhalisela ukuvota. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Namhlanje ke umphathiswa wemfundo kwiphondo laseMpuma Koloni umnumzana Fundile Gade uza kubeke eseMasiphumule Primary School eAmathole eCumakala encedisa ke abafundi besi sikolo ngezixhobo nanjengoko ke zivuliwe izikolo. Ukuva ngakumbi ngalo mba ngoku sinxibelelana nothethela ke isebe lemfundo kweli phondo uVuyiseka Mboxela. Masikubulise sikwamkele enkqubeni sibambe ngazo zozibini ngexesha lakho, Vuyiseka. Mandithathe lithuba, Kholosa, ndibulise kuwe kwakunye nombukeli we-SABC ohleli nathi ngalo mzuzu. Enkosi kakhulu. Masiqale nje sijonge indlela enenze ngayo ngephondo njengephondo laseMpuma Koloni njengoko iziphumo bezikhutshwa kwiveki ephelileyo. Ndiye ndabona phaa kumakhasi onxibelelwano umnumzana uFundile Gade ebhalile ebonisa ii-results. Ndiyabona into yobana phaa ngo-1994 yayingu-56.8% ukuya kwiminyaka yazawuthi ke ngoku apha ku-2024 yangu-81.42%, into engazange yenzeke, into ethi ke niliphondo nenze imbali. Ewe Kholosa, ndingatsho into yoba indeed iprovince yase-Eastern Cape yenze imbali. Kodwa ke uba singathethela phantsi, i-Eastern Cape ibikade kwalapha ekhantrini saziwa ngento yoba yi-education hub. Abantu abakhulu abathe babe kanti bakhokhela eli lizwe sikulo, yafumaniseka into yoba imfundo yabo bayitrace e-Eastern Cape. So. Bekunyanzelekile into yoba kube kanti xa kuthethwa nge-performance ye-Eastern Cape iqala phaa ku-8 ubheka phezulu. Ndike ndingatsho into yoba lo mqela siwuhambileyo khange ube ngumqela olula, ezibubona nawe into yoba sisuka ku-45% as a province, kodwa ngoku noko sifikile kweli zinga lika-80%, nto leyo ke ndinokuxelela into yoba iza ne-pressure enintsi, because it means xa sikwazile ukum-reach u-80% as a province, asinasizathu sawuphinde sithi ke ngoku singakhe sibe kanti siyehla from the 80% esikuyo. So this is umsebenzi owenziweyo obumkhulu and ubusenziwa uncedisana nabo bonke abantu abakhoyo apha eprovinsini, including oonondaba, because nabo bebekwazi uyidlala indima kholosa ngothi babonakalise inkqubo yemfundo ye-Eastern Cape. Ndiyayithanda kakhulu le nto uyithethayo, into yokubana eli liphondo esingatsho into yokubana livelise ingqwela, njengoko kaloku nenze imbali kule minyaka igqithileyo xa sijonga iziphumo zematriki. Ndiyafuna ukuqonda into yobana mhlambe zithini izicwangciso kuwo lo nyaka ukuqinisekisa into yokubana nihlala nikweli nqwanqwa nilibekileyo nangaphezulu kakade. Ngomhla we-8 nange-9, i-Department of Education khokhelwe ngutata uNuku izabe inale nto kuthiwa si-strategic planning, apho izabe izama ukukucinga, izame nokuphendula i-question ethi abo bathe babe kanti abaphumelelanga, yintoni eyenziwayo kubo ukubanika i-second chance kuthi kanti bazobhala again i-matric, and two, kuqinisekisa into yoba ezi district ziyi-4 ziye zazezona zi-less than 80% apha eprovinsini out of 12, ziza kuncedisa kanjani into yoba nazo mazinyuke ziye phaa ku-80%, because i-department iya-believe into yoba xa usenza le nto kuthiwa yi-analysis, that is uhlala phantsi ucubungula into ephambi kwakho, funeka ukwazi ukuthi abantwana abanida uncedo banga abantwana abanida uncedo bakule ndawo, abantwana abanida ukuncedwa mhlawumbi nge-mathematics bakule area. So ingabi yonto ewuthi hayi, uyenza ngu-one size fits all bluntly, ube specific. So nge-8 nange-9 i-department izabe ihleli icubungula okokuqala i-performance ka-2023, and ndingatsho into yoba ubuyajonga since 2019 i-department ibizinike umgqaniselo wento yoba izawumane i-increase ii-results zalapha e-Eastern Cape ngo-5%, and loo nto leyo ikwazile usinika u-81%. So it means lo 5% simane sizibekela yona each year angaya uyosibeka phaa ko-85% ukubheka phambili. Siyathemba into yokubana, Vuyiseka, loo ndibano ngenene nangenyaniso izawumilisa iziqhamo nakulo nyaka uzayo, sibhiyoze kananjalo, mhlambe ke sawufinyelela naphaa ko-100%, asazi. Kodwa ke ndiyafuna into yokubana usityebisele ngakumbi ngotyelelo lwanamhlanje apho sibona u-MEC uFundile Gade ezabetyelele isikolo ekuthiwa yiMasiphumle Primary School. Ingaba mhlambe kutheni nithathe isigqibo sokuba niqale ngesi sikolo, kwaye zeziphi izixhobo enizawuthi nizinikezele kubafundi? Yabona msasazi, uba ububukele Kholosa ngelaa xesha u-DG utata uMweli ebe-presenta i-results analysis apha ebukhantrini, uyafumaniseka into yoba unenamba yabantwana ebeyichaza into yoba aba baye bayeka phakathi esikolweni. Enye yezizathu ke yekisa abantwana ezikolweni yintoba one, unabantwana abangakwaziyo ukuba bathenge uniform, unabantwana abaphuma kumakhaya bengatyanga, unabantwana abahlala noomakhulu babo, nto leyo ke ngoku eye yenza into yoba bangabi nalo ixesha eli-enough nesikolo. So kukho izikolo ke sesizi-identify apha eprovinsini. Umzekelo, esi sikuso ngalo mzuzu sesinye sezikolo esinabantwana abakwi-primary school, but siyayazi into yoba abantwana baneengxaki zabo, kodwa eyona ngxaki mayikube kanti urhulumente uyakwazi uyi-solva yile yoba bathengele i-uniform. So umphathisi lapha bathengele i-uniform. Xa sithetha nge-uniform ke kuthetha uqala esihlangwini uyokuqhina kutayi wesikolo, and abantwana abakwesi sikolo, yi-primary school, bayi-128, bayi-100 abantwana abazawuthi banikwe i-uniform ngumphathiswa. Ndikuva kakuhle sisivuyiseka into yokubana ngabantwana abayi-128 kwesi sikolo abazawuthi banikezwe iyuniform. Le micelimngeni uthetha ngayo yimicelimngeni esingatsho into yokubana bakhona nabanye abafundi abajamelene nayo kwezinye iindawo nabangarhalela into yokubana nabo batyelelwe nguye u-MEC kube nezixhobo abazifumanayo. Ingaba ndiyafuna ukuqonda into yobana ingaba kuza kuphelela kwesi sikolo okanye sizawubona niqhubeka nidlulela nakwezinye izikolo? No, asizuphelela kwesi sikolo, msasazi. Sikhona nesinye isikolo esizawube sisivizithela ngomso, and ndingakuxelela into yoba yabona thina apha edepartmentini u-back to school simenza from January to December, because siyayazi into yoba awuzuthi kuba kuphakathi nonyaka umbandela wothenga iyunifomu uyekiwe. Iyenziwa loo nto leyo because siyazi into yoba unabantwana abasiyekayo isikolo ngenxa yento yoba bengena-uniform. So zizawuba zinintsi ke izikolo. Nakunyaka ophelileyo izikolo ebesizinikile beziyi-40 ebezinikwe i-uniform ngumphathiswa. Kuzo zonke ezo zikolo akunikwa inumber e-less than 100. Kuhle kakhulu into yokubana nizawuhambela niye nakwezinye izikolo. Ndiyafuna ukuqonda into yobana mhlambe zeziphi ezinye iingxaki ongatsho into yokuba zingundoqo abafundi balapha eMpuma Koloni abajamelene nazo. Siyawuqonda umcimbi, ingakumbi xa uzojonga kwindawo ezisemaphandleni, umba we-child headed families, apho ufumanisa into yobana kukhona umntana omncinane ohoye abantwana bakowabo nabo abancinci, akukho mzali, fumanisa into yokubana nendlala, umntana uphume esikolweni elambile. Ndiyafuna ukuqonda ngaphambi kokuba nindwendwele niye ezikolweni, niyakwazi into yobana ningene on the ground kwindawo ezisemaphandleni, ninkqonkqoze, nifumanise into yokubana abantwana bezikolo baphila njani? Umzekelo, msasazi, yabona ngoku apha eprovinsini kukho idecision ethathiweyo lisebe loba makubekho izikolo ezi-identifywayo, especially kwezi ndawo sizaziyo into yoba zezona zinendlala kakhulu, ezifana nooma-Alfred Nzo, nooma-OR Tambo kwakunye nooma-Mthatha. Isizathu sento yoba zibe kanti zi-identifyile into yoba ibe zizikolo ezizawuthi zinikwe zibe nabantwana abafike batye ibreakfast kuqala, because siyazi into yoba abantwana bayakwazi uphuma emakhaya baze bengenayo into abayityileyo. And two, abantwana siyakwazi into yoba siba-identify ngoba tracer through social development, and also abanye ke sikwazi ukuba-identifya ngezikolo, because uprincipal wesikolo uyakwazi i-analysis apha esikolweni abone into yoba lona umntana ulapha esikolweni kodwa iyacaca into yoba akakhange atye, and iyacaca into yoba usuka kwikhaya elithile elingafaniyo nalamanye amakhaya. So sithi ke xa sifumene into enjalo, siyazi into yoba okay, masike senze le nto kuthiwa yi-fact finding around the community isikolo esikuyo, ubone ke ngoku into yoba oh, unabo abakwaziyo uza esikolweni umntana enxibe ipijama, uqala uyiqonde into yoba funeke ke ngoku urhulumente engenelele. And kulapho ke ngoku idepartment yakwa-education ingenelela khona, because asizukuba ngabantu abanesidima xa sizawufuna into yoba abantwana mabafunde babe phofu belambile and sibabona everyday ezikolweni zethu. Omnye umba esiye sawubona into yobana utshotshe entla xa sijonga umba wasezikolweni ngumba we-overcrowding. Ufumanisa into yokubana kukho uxinano phakathi eziklasini, abafundisi ntsapho nabo abakwazi ufunda, nabafundi kananjalo. Ndiyakhumbula into yokubana, uba ndikhumbula kakuhle, kwezi veki ziphelileyo siye sabe kanti sinodliwanondlebe kwenye yeendawo eziphaa eGqeberha, besitsho into yokubana isikolo asikakavulwa ngenxa nto yokubana kukho lo mba woxinaxinano. Ingaba mhlawumbe nilisebe nikhawulelana njani naloo ngxaki, kwaye ungatsho mhlawumbi into yokubana kwiindawo enizaziyo niye nafumana inani lezikolo ezinale overcrowding? Ewe, zikhona, msasazi, izikolo zikhona, kholos, izikolo ezine-overcrowding. Kodwa ke ndingakhe ndikuxelele into yoba kunyaka ophelileyo umphathiswa unikezele izikolo apha eprovinsini eziyi-46, and also nakulo nyaka ziyi-22 izikolo, ziyi-26 in fact, izikolo zawuthi azinikeze between uJanuwari kwakunye noJuni. And mhlawumbi masiyithethe le nto i-overcrowding, wena Kholosa, yenziwa kukuba kukho isikolo esithile esisecaleni kwesi si-overcrowded esihexayo. Umzekelo, uba apho kwa-SABC nibanintsi, imagumbi 3, funeke sizibuze into yoba kutheni le nto kuzawufuneka into yoba makubekho onamagumbi 3 agcwale. Phofu u-SABC 2 unamagumbi ayi-17 anabantwana abathathu. Iyakubonakalisela into yoba once i-community ikwazi uthatha uxanduva ngesikolo, akho bantwana bazawumuva kwisikolo ebekumele uba bakuso baye kwesinye ngenxa yento yoba besithi akukho lawulo lulungileyo kwesiyana. Bazawukwazi into yoba bahlale esikolweni basilungise so that kungabi nezikolo ezi-overcrowded, because izikolo ezine-overcrowding ayikho into ethi 10 years from now zizawuhlala zisenabo abantwana. Ithi loo nto leyo funeke sihlale kwii-communities zethu, singabazali, singabahlali, siqiniseke into yoba siyayilungisa indlela eziyiyo. Uba kutishara ubhoxa isikolo esenza into yoba nithathe abantwana nibase kwesinye, lungisani utishara lona, ningaziba nabantwana abazawufuna isikolo transport, because urhulumente imali enintsi yokwenza izidingo ngendlela esirhalela ngayo akazuba nayo. Qaba nje sizivuyiseke ngaphambi kokuba sikhululwe, ndiyafuna into yokubana unikeze iinkcukacha ezithe vetshe okanye indlela abantu abangathi banxibelelane naye xa benezikhalazo okanye benento abafuna ukuyiqonda malunga nezemfundo kweli phondo. Sinayo i-Facebook page ye-department, kuba ndisazi into yoba abantu basondele kakhulu kwi-social media, and ithi Eastern Cape Department of Education. Sinayo i-Facebook page kamphathiswa, ithi MEC Fundile Gade, and ndingatsho mani into yoba ikhona nenamba esinayo ye-WhatsApp apho umntwana othi aqhagamshelane khona nesebe. Loo number ngu-078 660 1314. Zii-numbers esinazo ezo, and also naxa usiya phaa kwiwebsite usithi www.ecdoe uzayifumana, and ezo nkcukacha zikhona because ziba available ngendlela ezahlukeneyo. Ukanti ke ikhona ke ne-website ethi sikuncede njani xa uye wathi wangena phaa ku-www.ecdoe.gov.za. Enkosi kakhulu. Ndibuza nje, sinesiqendu sethu apha ekhaya jikelele kuthiwa yikhala ekhaya, apho sinikeza ababukeli bethu ithuba lokuba bazityandigila ngemiba ebahlukumezayo. Phakathi kwemiba ke iba yimiba ufumanisa uba umntu uneenkonzo ezisilelayo aqonde into yobana azifumane kweli sebe, kodwa ke sizayidlulisela kubo le nombolo neenkcukacha ezithe vetshe. Masibambe ngazibini ke ngexesha lakho. Siyathemba into yokubana inkqubo yanamhlanje kwesi sikolo apho nizawunikezela ngezihlangu izawuhamba kakuhle kakhulu. Nkosi kakhulu, Kholoso, nakumphulaphula behleli nathi e-SABC. Right, mbukeliwe ekhaya jikelele, lowo ke ebesithetha naye sisithethi sesebe lezemfundo phaa kwiphondo laseMpuma Koloni, uVuyiseka Mboxela, njengoko kaloku umbukeli besixelela banzi ngotyelelo luka-MEC uFundile Gade kwisikolo iMasiphumle Primary School phaa eAmathole. Masithi qhwike sibhatale ivenkile. Qiniseka mbukeli into yokubana akukho naphi apho uya khona, awuqhwanyaza ujijiqhosha uthe zava ubukele inkqubo yakho ekhaya jikelele. Siyabuya emva kwale ntengiso. Sibambe ngazo zozibini babukele bethu abahle nesibathandayo apha ekhaya jikelele. Njengoko kaloku kuye kwabhengezwa iziphumo zebanga leshumi kwiveki ephelileyo, uSamkele Gumada wase-Athlone School for the Blind uye wabhengezwa njengoyena unkqenkqeza phambili eMzantsi Afrika kubafundi abaphila nokhubazeko. Singaphosanga maseko ngoku siqhagamshelana ngomnxeba naye uSamkelo ukuze ke asinabisele ngakumbi ngohambo lwakhe oluthe kanti lakhokela kule mpumelelo kunye nokuba ke ingaba uza kwenza ntoni ukuya phambili. Samkelo, masikubulise sikomkele enkqubeni, unjani? Mandibulise sisi. Ndiyaphila, kodwa kunjani sisi wami? Hayi, siyaphila kwaye sinelunda, siziva sichulumancile namhlanje into yokubana sincokola nothe wabe kanti uyaphumelela. Congratulations! Uziva njani ngale mpumelelo? Ekhaya baye bakuxhelela inkukhu okanye ibhokhwe okanye igusha? Bandithembise ngenkomo sisi. Yhu! Imu yonke. Yhu, sisi wami. Andiziva ndonwabe kakhulu sisi wami. Khona ibinto endingayilindelanga nakancinci lena, kodwa ke imisebenzi kaThixo iye yabonakala. Andiyabulela. Sisi wami. Siyakubongela nathi, siyakubulelela, kwaye xa uthi imisebenzi kaThixo ye yabonakala nenene nangenyaniso ibonakele, kwaye ke noThixo ndiyakholelwa into yokubana uye wakhetha wena ube ngumzekelo. Le misebenzi kaThixo uthetha ngayo ayihambisani nje kuphela nokuthandaza, funeke uzimisele. Ndiyafuna samkele into yokubana wabelana nathi ngohambo lwakho oko uqalile esikolweni uzawuthi ga ngoku, bekunjani? Uhambo lwam belungekho lula, sisi wam. Uqala kwam ufunda, ndaqala e-Eastern Cape kwi-mainstream school apho kugcwele bonke abantwana. Ndafunda from grade 1 until ugrade 4. Kunzima, sisi, ebhodini ndandingaboni kakuhle. Benocela iitshomi zam uba zindiboleke iincwadi, ndikopishe ii-notes, njalo njalo, kodwa ke bendinyamezela. After ndigqibe ugrade 4, uprincipal wam wakwesa sikolo wacebisa abazali bam mabantshintshe bandise kwi-special school, because if ndizawuhlala apha ndizobambezeleka. Hayi nyhani, akabikho ngxaki, abazali bam bamamela, bandithatha ke bandizise eKapa, bandifunela esi sikolo salapha eBevel South. Then from there ke ngoku ndaye ndiye ndiqhela ke ngoku nam, yandifila free nam esikolweni, ndafocusa more nasemsebenzini wam wesikolo. Nakuyabonakala ngoba nyhani ndiye ndazimisela. Wow, yazi uhambo lwakho luyachulumancisa kakhulu, because uyatsho into yobana uqale waya kwisikolo apho ubungaboni kakuhle, but years later warecommendelwa isikolo noko esizawukwazi into yokubana siku-accommodate nangendlela uphila ngayo. Ufika ke ngoku kwisikolo esitsha, kwaye ndiqinisekile into yokubana kwesi sikolo noko ufika kukhona abafundi abakule nto ukuyo. Ndiyafuna into yobana wabelane nathi ngemicelimngeni, nakubeni ke ubomi noko bebulula ngoku because kukhona ii-systems in place eziqinisekisayo into yokubana zikwenza ube lula. Ingaba mhlawumbi ibikhona imicelimngeni ubujamelana nayo? Ukuba khona imicelimngeni ibikhona, sisi, kodwa ibingekho mnintsi kakhulu ke, kuba ke nyhani bendidibene nabafundi abafana nam. I-environment ndiye ndakhawuleza ndayiqhela, kuba ke iitshomi zam zifana nam, yonke loo nto. Kwaye neetitshala ziyani-understand, ziyaba-understand abantu abakule condition yam, bayakwazi usebenzisana nathi. Ii-challenges ndingathi ke ibingaba i-peer pressure, apho ke iitshomi zikufaka entweni ungayifuniyo, yonke loo nto ke, kodwa ke ndakwazi ukuzinqanda. Into njengantoni mhlawumbe? Into ezibheka ecaleni, sisi wam, into ezifana notywala, yonke loo nto. Kodwa ke ndakwazi ukuqala unyalo lam, ndalandela intliziyo yam, ndalandela lo mntu ndifuna uba nguye, sisi wam. Yile nto nasekhaya bethe jonga sikuthembisa ngenkomo, kuba xa uthi ha akuvakali kwavumba lotywala. Ndiyafuna ukuqonda into yobana kwezi zifundo ubuzenza, ndifuna nje ubreke ngeemarks othe wazifumana, ufumane ntoni phi? Okay sisi, ndifumene ii-distinctions eziyi-4. IsiXhosa i-distinction, ibe yi-maths lit distinction, ibe yi-history distinction, ibe yi-business studies distinction. Then i-life science, i-English, i-life orientation is 70% and above. Halala, bekusele nje ungciphu uzifumane zonke, ziyawuhlala zisinda. And ndiyafuna ukuqonda, njengoko uthi ufumane 4 distinctions, I mean inkulu kakhulu loo nto, kwaye siyakubulelela. Ingaba mhlambe bezikhona ii-systems, I mean njengoko kukhona amakhasi onxibelelwano, ayikhona nemiba efana ne-technologies, ingaba mhlambe zikhona ii-systems okanye ii-technologies ezithe zabe kanti ziyakuncedisa kule mpumelelo yakho? Yes, bezikhona, sisi. Bendino ngena iiklasi za-online, iiklasi zika-telematics. Kukho le nto kuthiwa ngi-telematics, apho kufundiswa abafundi online. Nifundiswe phaa. So bendiyijoyinela nakwa-YouTube, bendinosearch ii-videos mhlawumbi ezi apho kudiscuss i-past papers khona, ndithathe ii-notes kwaye nee-past papers bendizijonga online, ndizipractice online, ndizame uziphendula ngokwam online. So yes, indincedile kakhulu iteknoloji ukufumana le achievement. Idlalile indima enkulu kakhulu. Halala, masijonge ke ngoku, sikhile ipage, sijonge i-future kaSamkela, into yokubana imephi na, uzawenza ntoni ngoku, uzibona uphi kwiminyaka elandelayo? Ndizibona ndingutitshala, sisi. Ubutitshala bam, ndifuna ukungena nge-BA, ndifuna ukwenza i-Bachelor of Arts, then after ndenze i-Bachelor of Arts ndenze i-PGCE ke ngoku. Halala. Eyi, hayi suka madoda. Njengoko uthi ufuna uba ngutitshala, siyaqonda into yobana mhlambe kule minyaka yakho esikolweni uye wabona into yobana zikhona mhlawumbe iigap ezikhona, ingakumbi xa kuzawujongwa mhlambe kwimfundo enikezelwa kwaba baphila nokukhubazeka. Ndiyafuna ukuqonda into yobana kwi-victory yakho yintoni mhlawumbi ongathanda ukuyiphucula okanye mhlawumbe inkxaso ongathi uyinikezele kubantu abafana nawe. Khona unyanisile, sis. I'd say into yona, one of the into ezindi-inspireyo uba ndithathe le i-career, it's because ndiyabona ikhona into eshotayo apha ekufundiseni abantu abafana nam, kuba ke i-most yezikolo apho i-special schools zifundiswa ngabantu abangenazo ezi conditions. So even though beba-understand, aba-understandi yonke into lo mntana agoa through yona. So at least xa kungena xa kufika ilantika ii-teachers ezimore ezifana nezi-learners, at least ziyakwazi uba understanda abantwana uba okay, bagoa through ntoni. Nam ndingutitshala, ndakhe ndagoa through le into, so mandidile kanje nalo mntana. So ndingathi i-support, one of i-main things endinothi iyalekhisha, ukusapota abantwana, i-support kwaye ne-understanding ke, because abantwana abafana nam, they feel like we are not, we feel like we're not understood enough, yebo. Yes, sister. Ya, ndiyavuya kakhulu into yokubana uyibona ngelo liso into yobana ndiyafuna ungena kweli candelo ukuze ndibe kanti ndixhasa abo abazawuza emva kwam bangadluli kule micelimngeni okanye kwezi ngxaki nam bezindoxwayile ngethuba njengomfundi. Qabaqaba nje siyiqongqotha wena Samkelo, ndiyafuna into yokubana unikeze amazwi obulumko kubafundi nabo abazibonayo into yokubana eyi, mhlawumbe ndiphila nokukhubazeka okuthile kwaye mna wam amaphupha kumnyama entla, andiboni into yobana ndingaze ndafikelele impumelelo ndiyibambe ngesandla. Wena ungumzekelo omhle into yokubana noba mhlawumbe kungathi kwenzeka ntoni empilweni yakho, awusoze uvume into yokubana inkubazeko ithathe indawo. Ungathini nje ukubanikeza amazwi obulumko njengoko ke abanye abanintsi bezawuqala unyaka omtsha wemfundo, mhlawumbi abanye ke bazawungena kumatriki? Yintoni mhlawumbi ongathi ubagalelele yona ukuze nabo ngenye imini bazibone befana nawe? Okokuqala ndifuna ukuqala kule yoba into yoba umntu ukhubazekile mayingabi yinto emnqanda ekubeni afezekise amaphupho akhe. Umntu makayiqonde into yoba kwakuba abe lapha emhlabeni, which means he was made for something, yebo. Makaleqa amaphupho akhe regardless of abanye abantu bacinga ntoni ngaye or abanye abantu bathini ngaye. Makaqonde nje uba uThixo umzisele isizathu apha emhlabeni, kwaye i-disability yakhe or imicelimingeni esemacaleni ayinakumvalela indlela. Umntu makafocuse ezifundweni, i-understande futhi uba ekugqibeleni ii-academics ezi zizawupaya off, sis. Ndibona apha utitshala slash motivational speaker ngenene nangenyaniso bafumana ichama abo abakufuphi kuwe kuba bafumana namazwi enkuthazo. Enkosi kakhulu. Ezange undixelele into yokubana zeziphi ii-subjects ozithandayo. Ii-subject endizithandayo, eyona favorite subject yam yi-life science, life science. Okay, and then utitshala omthandayo? Utitshala endimthandayo, ah, sisi wam, bazawenza jealous abanye. No, asoze bakujonga, bakumamele bonke, ulowo nalowo uthi ndim, noba mnye ke. Ndingathi ngutitshala wam wesiXhosa, uMiss Mbalula. Khambulise ukumamele. Ndiyabulisa kuwe, Miss Mbalula, kwaye ndiyabulela kakhulu ngoba nam kolo hambo. Hayi ke, i-jealous ithini kwabanye? Bathi ha, emva kwezinto ezingaka samtyelo, awundibuleli mna, uzayimela wedwa ke. Samkelo, uyafumaneka kumakhasi onxibelelwano? Yes, ndikhona kwaFacebook, ndinguSam Gumada. Yes, kwamanye andikho mde kwamanye, sis. Hayi mani, khawube ngathi uba mde ubana uposta, sawureacta thina. Ingathi iincoko zakho zimnandi kwaye ziyakha. Enkosi kakhulu ngexesha lakho, kwaye ke apha ekhaya jikelele sikunqwenelela konke okuhle ngezicwangciso zakho, kwaye ke sikothulela umnqwazi ngempumelelo yakho, into yokubana uthe against all odds, mna isimo sam ndizawusiguqula. Ube nosuku olumnandi. Bulela mna, sisi, ndiyabulela ngoba nindimeme namhlanje. Ndiyabulela kakhulu nakubaphulaphuli, thank you. Thank you is Danko. Lo mbukeli ebesithetha naye nguye uSamkelo Gumada osuka pha eAthlone School for the Blind. Uthe wabhengezwa kaloku, mbukeli, njengoyena unkqenkqeza phambili kuMzantsi Afrika kwabo kaloku abaphila nokhubazeka. Kuhle kakhulu, mbukeli, sibhiyozelana kunye nempumelelo yakhe. Kusenjalo ke masithi qhwi sibhatala amatyala, ungagungqi, bukele ekhaya jikelele. Set against the backdrop of luxurious Sandton, the Sandek is a hidden gem for grand partying. This garden often hosts lavish events adorned with delicious food and cocktails. It's the perfect spot for sundowners. We are right in the middle of the concrete jungle. Usually, such places are quite enclosed, a little cold sometimes. But why is this worth coming to all year round? So what you can see behind us is that we have these amazing fire pits. These are all around the deck, and especially in winter, we also provide some gas heaters for our customers. And when it gets really cold, we give them blankets so that you can cozy up, enjoy your glass of wine or your glass of champagne. It has to be a vibe if we want to have fun. How do you create the vibe for us? So the vibe is created. We have music just generally playing. We play a mix of house music. We have DJs that play from Thursdays to Sundays, and we have a headlining DJ on Saturdays. Upon request, in true South African style, you can host a braai on the sand deck. We're able to offer something that's Siphinde sikwamukele, mbukeli, lapha ekhaya jikelele. Kanti ke mangabe sesingena ke kwezobuchwepheshe, uNokulunga Maqubela ungumsunguli weRenda, uhlelo lwezokuxhumana olusha oluguqula indlela esifinyelela ngayo izinsiza ezenza lula impilo usuku nosuku. Kanye nabalingani bakhe ke uCalvin Mnisi noSimphiwe Machiye, uNokulunga usungule inkundla exhumanisa labo abayisebenzisayo nabahlinzeki bezinsiza ngendlela elula nenempumelelo. Ingabe isebenza kanjani ke ngempela iRenda futhi isiza kanjani? Ukuthola kabanzi ke sixhumana kanye noNokulunga kwiZoom ukuze sichazele kabanzi ngakho. Sikubingelele, Nokulunga, sikamukele ekhaya jikelele, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ah, nginibingelela nami, ngiyabonga kakhulu for i-invitation lapha ekhaya jikelele. Yes, Nokulunga, sicela nje ukuthi sichazele kabanzi ngeRenda app nokuthi yavela kanjani. Okay, i-Renda app yaqala ngokuthi besibheke isimo se-unemployment esibhekene naso lana eMzansi, South Africa. Sabheka kanye ne bekhona le Great Resignation eke yayenzeka for a past couple of years, dating to until last year. And then sacabanga ukuthi as much as people are unemployed, people are leaving their jobs, but they do need a solution. They do need to put something, food on the table. Bese sacabanga ukuthi there are people abanekhono who are skilled. So how do we then go about helping them find their customers? And that's when ke sahlangana kuyimi, uSiphiwe kanye noCalvin. Sa develop this app ebizwa i-Render to help and aid them in reaching their customers and also to provide lawo customers with a quality service as well as i-convenience. Nokulunga, ngiye ngiyibuze nje ukuthi mhlawumbe ukwenza i-app kuye kufuneka ukuthi ena ube namaphi ama-skills, nanokuthi udinga maphi ama-resources for ukuthi ukwazi ukuthi uqale i-app. Ukwenza i-app, you need a background in coding, a background in software engineering, but kumele ngi-emphasize ukuthi kwa-Render Technologies si-solutions company and not necessarily a software development company. Okay, all right. Manje ke njengoba nje ke ihluke kanjani le app yenu kwamanye ama-app akhona out there? With our app, okokuqala, the features, the one key feature esinayo i-geolocation, meaning ukhona ukuthola a customer or a service provider that is within your reach. So vele ungene kiyo, you request a service provider, iyona iyakhona uku-accepta. We are completely eliminating the middleman. So there is no middleman. Umuntu is in charge of their own business. They set up their own time. They receive their payments on the app. So umuntu uyakhona nje ukuzimanage yena ngokwakhe through iRender. So we are giving them complete freedom for their work and their business. Manje Nokulunga, niqinisekisa kanjani ke ukuthi ke abahlinzeka ngeyinsiza abasohlini lweRender ba abantu abathembekile? Because siyazi ukuthi, yabona, ngalezi zinto zo online ikakhulukazi, uthi uyafaka imali, kuthiwa deposit imali, uthi uyathenga into, uma usulindile kuthiwa 7 days, kushaya u7 days usuthi uyafona, we sikhale enkalweni ifoni. Hayi, kezwakala. Kunama third party systems esiwasetha up in place for izinto ezifana nalezo. So ama service providers akhona ku Render ube nesiqiniseko sokuthi they have been verified. And mawuchecka, when you look at the app, there are service providers with the blue tick, and that will give you that assurity that they have indeed been verified. So bahloliwe kahle nje. Ngabe ke iRender bazisa kanjani abahlinzeka ngeyinsiza kanye nje nabantu ke abayisebenzisayo? Yini inzuzo, ibenefit? Please repeat the question for me. Oh, bengibuza ukuthi ke laba abasebenzisa iRender, this app, bazuza ini? What do they gain? And also laba abakhona kwi-app abahlinzeka ngeyinsiza bona bagaina, I'm sure bagaina customers. Yes, absolutely. So ama service providers, they gain customers, bagena the ability to manage their own time, the ability to work on their own, at their own pace. And of course, I mean, it's like running your own business, but on your own terms. And then ama customers, into abayigena is of course quality service, bagena kahle ne-convenience. Ngike ngezwa nje wena Kulunga. Meaning you don't have to No, ungaqedela sis, ungaqedela. Oh, bengithi we are eliminating the whole thing. Umuntu manje makafuna i-service provider, you have to either go on Google and then izothatha maybe a few weeks to find someone who has been verified. So what we're doing, it's instant. You go on there, whoever that's closer to you, you can ubheka umsebenzi wabo and then you can request it. So it's pretty much convenient. Manje nenza njani wena Kulunga ukuthi ke nihlale ni relevant kwi marketplace, ngoba ngiyazi ukuthi ngaphandle nje ukuthi ngize ngimention amagama ke, obviously, but kunenkampani enkulu ecishe yenza nalomsebenzi enenza esanda kufika ephuma phesheya kwezilwandle ezayo la wonke umuntu akhuluma ngayo, namanye ama app nawo aseqala ukutatazela ukuthi hey, makuza le nkampani enkulu sesuluza ama customer. Manje niye nenze njani nina ukuthi ke nihlale nibeke niphezulu lapha kwi marketplace, ukuthi ngazo zonke izikhathi nikwazi ukumelana nezikhathi kanjalo nama competitors? Yeah, uqinisile lapho, i-competition izohlezi ikhona, but we have been working overtime to make sure that we have new features, exciting features. And another thing, lama company lawa okhuluma ngawo, lawa esezayo, the people that we're targeting, they don't pretty much target. So thina abantu esibatargetayo are people in the peri Peri-urban areas, the people in the rural areas, whoever that has a smartphone, ukuthi they yibo abantu abasebenzayo kakhulu uma ungathi uyabheka. So basuka la bahlala khona and then they have to move to a different location to work. But thina sithi no, we're bringing this to you and to the people that are closer to you. So our target audience pretty much is what sets us apart. Yiziphi nje ke izingqinamba, ama challenges eniyibhekane nawo nokulunga mhlawumbe la ekutheni nikwazi ukuthi ni provide le service to ama customers wenu? I think I'll say first and foremost, South Africa akusiyo abantu aba they are not pretty much forthcoming, especially ngezinto ezi technology. So you have to teach people and convince them to join their app. However, with those challenges, we have seen a pretty much significant onboarding process in terms of the service providers. When are they excited? However, there still needs to be a lot of education with how to navigate the app. Another thing I think engizoyisho in terms of tech in SA, we have been raising. We're still trying to raise more funds to launch E 2.0 of our project. Yeah, it's pretty much slow, but we'll get there. Sesiphetha ke nokulunga, mhlawumbe ngabe ninazo yini izinhlelo zokuthi nifinyelele nje nakwamanye amazwe mhlawumbe? Yeah, sibhekile lokho. There has been interest from people in Nairobi. There's been interest in Nigeria. So once nje siqeda will fully launch in South Africa, we definitely are aspiring to be global. Ah cha, siyabonga kakhulu ke nokulunga maqubela ngesikhathi sakho. Sinifisele konke okuhle ke ngerenda app yenu, sengathi nje hayi ingaya phezulu, ikhule ikhule ngaso sonke isikhathi. Sibonga kakhulu. Siyabulela. Lawa ke mbukeli bekunokulunga maqubela ongumsunguli we-app iRenda, esixoxela kabanzi ke ngale app yakhe. Njengamanje ke mbukeli sesifike ekupheleni kohlelo lethu ekhaya jikelele, kodwa musa ukukhathazeka, kusasa ekuseni 6 o'clock uma uthi qhafa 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 SABC Plus uzosithola. Ewe mbukeli, sabe sikhona singxangile sikuphakela ziqhuma ezangomso, kodwa ke kolu suku lwenkanyiso uzuphinde uzame kwakhona, noba mhlawumbe uyabona into yobana kwezi veki zigqithileyo bengalungi, uzuphinde nje uzivuthulule uzame. Ithamsanqa lime nawe, budede ubumnyama kuvela ukukhanya, kube chosi kamnandi.